Ob viv ncaus sib txeeb hluas nraug. Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom kwv tij neej tsa, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab thiab ua tsaug uas hnub no nej sawv daws kuj tseem rov qab qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis rov qab los nrog kuv peb sawv daws sib cog mloog nyob rau txoj hnub no thiab. Nyob rau txoj kuv yuav muab coj los tham rau peb mloog hnub no no mas, nws yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev yog tus muab xa tuaj rau kuv. Raws li tus niam tsev nws muab tham tuaj no mas nws kuj hais tias, kuv yuav tsis tham thiab yuav tsis qhia hais tias lub zej zog ntawd yog tshwm sim nyob rau qhov twg, tab sis mas nws yog tau tshwm sim rau peb cov neeg los yog peb phaum neeg no kiag xwb. Thaum ntawd mas yog xyoo 1988. Lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd mas kuv twb nto nto hluas nkauj lawm, nyob rau hauv peb lub zos kiag xwb os. Muaj ob tug viv ncaus, ob tug ntawd mas yog niam laus niam hluas ntag. Tus niam laus lub npe hu ua Dawb, tus niam hluas lub npe hu ua Ntsuab. Nyob li ntawm Dawb thiab Ntsuab nkawd no mas peb yeej yog tib phaum neeg nto hluas nkauj ib yam nkaus. Dawb no mas yog niam laus tab sis mas Dawb thiab Ntsuab nkawd no mas niam hluas uas yog Ntsuab no mas Ntsuab tseem loj thiab siab zog Dawb no na, ces ob niag yeej nto hluas nkauj rhib lawm thiab. Xyoo ntawd ces txawm muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd mas lub npe hu ua Pov no. Mas tus tub hluas Pov no mas nws tsis yog nrog peb nyob koom ib lub zej zog na, nyias nyob nyias ib lub zos. Tuaj tim Pov lawv lub zos tid tuaj rau tim uas peb zos tim no mas nws siv sij hawm li ntawm 1 xuab moos tawm kev mas thiaj li tuaj txog. Hais txog rau ntawm tus tub hluas uas yog Pov no, Pov lawv niam lawv txiv yog neeg muaj koob nrov npe nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd. Pov lawv yog ib tse neeg muaj nyiaj muaj txiaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum xub thawj Pov tuaj tham ob tug ntxhais ntawd no mas Pov xub tuaj tham tus niam hluas uas yog lub npe hu ua Ntsuab no. Tab sis mas nyob li ntawm Ntsuab no mas, Ntsuab yog ib tug neeg lus ceev tsawv na. Nws hais lus mas nws twb hais tag nws mam li xav tom qab, muaj tej lo tshaj ces ho twb tshaj dhau lawm mas twb tsis hais luag tej lauj. Peb cov no kiag los twb tsis tshua xav nrog tus niam hluas yog Ntsuab ntawd no na, vim rau qhov hais tias nws yuav nws siab xwb, yus yeej hais tso dag nws tsis tau li. Tab sis mas nws hais lus rau yus mas nws hais tej nyuag lo lus hnyav hnyav zoo nkaus li nws saib tsis taus yus li. Yus hais lo lus tso dag nws xwb mas zoo nkaus li nws chim chim rau yus lawm no na, ces nws yog ib tug neeg uas zoo li ntawd. Ces thaum xub thawj no mas Pov tuaj mus tham tham Ntsuab os, tab sis mas ob tug sib sib tham los tau ib ntus ntev tsawv lawm, ntshe twb yuav muaj li ib hlis ntau tej ntawd lawm. Mas Pov yeej tuaj nrog nrog Ntsuab lawv mus ua liaj ua teb tas li. Muaj tej zaum mas yeej tuaj nrog Ntsuab lawv ua liaj ua teb txog li ntawm ob hnub peb hnub, Pov mam li mus tsev los kuj yeej muaj. Ces lub sij hawm Pov txawm tuaj nrog Ntsuab lawv ua liaj ua teb heev heev li ntawd ces Pov txawm pib paub txog Ntsuab lub siab tsawv tsawv lawm. Pov mam li paub hais tias Ntsuab yog ib tug neeg hais lus nrawm nrawm, tsis tshua txawj xav pes tsawg. Nws hais lus rau leej twg mas nws twb hais tag ib pliag nws mam li xav. Thiab tsis tas li ntawd los yus yeej tso dag tsis tau rau nws li, yus tso dag ntau mas nws chim rau yus xwb. Ces thaum no Pov txawm tuaj nrog nrog lawv ua liaj ua teb tau ib ntus ces Pov txawm cia li muaj lub siab nyiam Ntsuab tus niam laus uas yog Dawb ntawd lawm. Ces tom qab ntawd Pov tuaj ces Pov txawm pheej cia li nrog Dawb tham txuas lus tsawv tsawv li ntawd lawm. Ces Pov txawm pheej cia li tham tus niam laus nrog tus niam hluas, tham niam hluas nrog niam laus li lawm no na. Ces tus niam laus uas yog Dawb ntawd no los nws ua li hais thiab, hluas nraug muaj coob muaj ntau ua cas yus tsis tham, es yus cia li yuav muaj siab rau yus tus niam hluas ntawd tus hluas nraug li lawm thiab. Ces Dawb cia li nyiag tham Pov, Pov cia li nyiag tham Dawb, ces Pov lawv yeej tseem tham Ntsuab thiab. Tab sis mas thaum no ces nkawd nyiag sib tham lawm no na. Ces Pov txawm tuaj mus tham Ntsuab tej thaum, tuaj mus tham Dawb tej thaum li ntawd ces ua li ntawd los mus rau puag tom qab no ces Ntsuab txawm paub lauj. Ntsuab txawm paub ces Ntsuab thiaj li hais ib zaug rau Dawb na. Zaum ntawd ces Ntsuab thiab Dawb nkawd mus ua teb, nkawd ob tug viv ncaus nkawd mus nkawd teb. Ntsuab thiaj li hais rau Dawb hais tias, Ob, niam laus, ua cas koj twb yog kuv niam laus kiag ua cas koj yuav saib tsis taus kuv li? Koj twb paub ntsoov hais tias kuv thiab Pov wb sib tham zoo tag npaum li no lawm, Ua cas koj tseem nyiag tham Pov li no thiab? Cas koj yuav saib tsis taus kuv li? Koj tsum ces tsum na, koj tsis tsum ces kuv hais qhia rau niam ntag lauj. Ces Dawb txawm hais rau Dawb tus niam hluas uas yog Ntsuab no hais tias, Ob, kuv thiab Pov wb niam tau sib tham lawm cas na? Wb ces tsuas sib tham li qhov uas peb ua liaj ua teb, tso dag tso luag ntawd xwb, wb niam yuav ua cas tau nyiag sib tham? Wb yeej tsis tau sib tham ua nkauj ua nraug qhov twg li hos. Ces thaum no Ntsuab thiaj li hais rau Dawb hais tias, Niam laus na, kuv yeej paub zoo zoo lawm hais tias tam sim no koj thiab uas Pov neb mas yeej nyiag sib tham lawm, neb ntxeev siab rau kuv lawm. Koj tsum ces tsum na, Pov twb yog kuv tus hluas nraug kuv twb xub tham lawm, mas kuv yeej tsis kam rau koj li os. Ces thaum no Dawb txawm hais rau Ntsuab hais tias, Yawg, kuv nim yuav cas nyiam koj niag hluas nraug ntawd na. Nws tuaj nrog nrog peb ua liaj ua teb ces nws hais lus li ntawd rau yus ces yus hais tsis teb xwb las as. Es yus tsis teb los luag tej nim yuav hais tias yus yog ib tug neeg tsab tsab zoo nkauj muaj plhu, hais lus tsis teb no na. Ces hais tsis teb ua dog dig ntawd xwb as, kuv nim yuav cas muaj siab los txeeb koj niag hluas nraug uas yog Pov ntawd. Ces niag niam hluas uas yog Ntsuab ntawd thiaj li hais rau tias, Kuv yeej paub zoo zoo lawm na, koj tsum ces tsum na, koj tsis tsum ces kuv tsis zoo siab rau neb li os. Ces Dawb xav xav ces Dawb kuj tias, Ua li ntawd mas kuv yeej tsis tham li os, tej tug niag hluas nraug zoo ntawd xwb kuv yeej tsis lam tham, tham tham koj es kuv twb xu siab tas os. No ces Ntsuab thiaj li hais rau tias, Koj tsum na, txij hnub no rau tom ntej yog koj tseem tham thiab ces kuv qhia rau niam ntag os. Dawb kuj tias, Ua li ntawd. Tab sis mas ob, tsis raws li hais lauj. Ntsuab txawm hais li ntawd rau Dawb tag los tau ob peb hnub tom qab ces Dawb thiab Pov nkawd yeej nyiag ntshis sib tham li no na. Ces thaum no Ntsuab twb hais rau Dawb muaj ob zaug peb zaug kom Dawb tsum lawm, tab sis mas Dawb tsum tsis tau li lawm thiab. Vim rau qhov tus tub hluas yog Pov no mas yeej hais lo lus tag nrho hais tias yeej zoo nraug na, peb yeej pom nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd mas yeej zoo nraug thiab ces leej twg los yeej nyiam. Ces thaum no Ntsuab hais hais tsis tau Dawb lawm lauj, ces muaj ib zaug ces Ntsuab thiaj li hais rau Pov no na. Zaum ntawd ces Ntsuab thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov, ua cas koj lub siab yuav mus dub tag npaum ko? Koj twb tham kuv lawm na, ua cas koj tseem muaj siab los mus tham kuv tus niam laus thiab? Koj tib leeg xwb koj yuav npav noj kom tag nrho wb ob tug viv ncaus no es koj lub siab ntawm koj puas yog siab neeg lawm? Ua cas koj yuav mus npav noj ntau luaj li? Ces thaum no Pov thiab Ntsuab nkawd txawm sib ceg na, sib ceg ces Ntsuab thiaj li hais rau Pov hais tias, Pov na, hais li no xwb na, tam sim no kuv yeej paub zoo hais tias koj tham kuv tus niam laus uas yog Dawb no lawm thiab. Hais li no rau koj xwb, kuv thiab Dawb wb ne, koj nyiam tus twg seb koj yuav xaiv tus twg na. Yog koj hais tias koj xaiv kuv, koj tham kuv ces txij hnub no rau yav tom ntej koj tsis txhob tham kuv tus niam laus Dawb ntawd ib zaug lawm. Ho yog koj hais tias koj yeej nyiam kuv tus niam laus Dawb ntawd, es koj yuav yuav kuv tus niam laus Dawb ntawd koj yuav tham nws no ces koj teb kom meej kom tseeb rau kuv es txij hnub no rau tom ntej kuv mam li ua ib siab, kuv mam li xav twj ywm hais tias koj thiab kuv wb tsis tau sib paub dua los es kuv mam li zam kev rau koj thiab niam laus Dawb neb, kuv mam li tsis thaiv neb kev, mam li tsis cuam tshuam neb lawm. Thaum no Pov thiaj li hais rau Ntsuab hais tias, Ntsuab, tsis yog kuv tsis nyiam koj, tsis yog kuv tsis hlub koj. Kuv yeej nyiam thiab hlub koj kawg nkaus ntag, tiam sis mas kuv hais li no na, koj yog ib tug neeg uas siab luv tsawv tsawv li no ces kuv twb muab ntsuas los mus lawm. Yog kuv yuav tau koj mus nrog peb nyob los ntshe tej zaum yuav tsis haum kuv niam kuv txiv nkawd. Vim rau qhov kuv niam kuv txiv nkawd mas nkawd nyiam cov neeg uas hais lus tus tus xwb. Koj yog ib tug neeg uas ncauj lus ceev tsawv li no mas, tsam koj mus nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob los ntshe tsis haum nkawd. Ces tam sim no hais tsis hais los koj yeej paub qhov tseeb hais tias kuv thiab Dawb wb sib tham li no lawm. Ces txij hnub no rau yav tom ntej ces tej zaum kuv thiab koj wb txoj kev hlub yuav tag li no lawm xwb. Koj pom leej twg zoo, koj pom tus twg koj nyiam, ywj meem tham na, kuv tsis txwv tsis txiav, kuv tsis hais koj li lawm no na. Ces thaum no Ntsuab txawm quaj quaj rau Pov kawg nkaus, hais rau Pov hais tias, yog thaum kuv paub hais tias koj lub siab yuav phem lim hiam tag npaum li ko, koj dag kuv xwb mas, kuv yeej tsis tham koj kom mob kuv lub siab li. Ces Ntsuab txawm quaj quaj ces Ntsuab thiaj li ua ib siab lawm no na. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus ces ub, Pov niaj hmo tuaj mus tham Dawb lauj, uas yog tuaj mus tham tus niam laus na. Ces Pov thiab Dawb uas yog tus niam laus nkawd cia li sib tham qhov ntawd los mus ces tab meeg tham lawm ntag lauj. Tsis nco qab ntshai tsam tub qaug leej twg li lawm. Hmo ntuj Pov tuaj txog ces Pov cia li tuav kiag Dawb npe hais tias, Dawb, hmo no koj sawv los nrog kuv tham yog no ces Dawb sawv tsees los nrog Pov tham kiag lawm thiab xwb, tsis nco qab ntshai tub qaug leej twg li lawm no na. Ces Dawb thiab Pov nkawd twb sib tham ua nkauj ua nraug los tau ib ntus lawm. Ces thaum ntawd Dawb thiab Pov nkawd sib tham zoo zoo lawm ntag. Pov yeej cia li niaj hnub tuaj pab Dawb mus ua liaj ua teb, ob tug cia li mus ua liaj ua teb ua ke li ntawd tas li lawm no na. Ces thaum no txawm ua rau Ntsuab cia li chim chim thiab Ntsuab khib heev lauj. Ntsuab khib heev vim rau qhov hais tias ib txwm niag hluas nraug ntawd yog yus tus, ua cas hnub no es yus niag niam laus cia li muab txeeb tham li no lawm, cas yuav mus chim lub siab tag npaum li no. Yog niag niam laus no txhob muab txeeb tham li no mas niaj hnub tam sim no tus nyob ntawm yus ib sab twb yog Pov. Ces Pov los yeej ua cov xub ntxiag cov tub hluas nyob rau phaum ntawd ces Pov yeej yog tus zoo nraug thiab hnav tshiab tshaj sawv daws. Ces Ntsuab txawm khib heev heev lauj. Tom qab no Ntsuab txawm khib khib tus niam laus thiab khib khib tus qub hluas nraug ntawd ces Ntsuab txawm muaj lub siab xav hais tias, kuv tsis tau Pov ces kuv yeej tsis pub kom uas tus niam laus Dawb no tau Pov li thiab ntag no na. Ces los txog rau lub caij ntawd yog lub caij nplej pib siav ntsuag qees, nplej pib daj qab hnab ntsuag qees ntawd lawm. Ces txawm nyob nyob los mus rau ib hnub ntawd ces Dawb lawv ho tsis muaj hauj lwm dab tsi ua li. Ces tag kis ntawd noj tshais tag ces lawv nyob xwb no. Ces nyob nyob ces twb lig tsawv lawm, thaj tsam li 9 moo los yog 10 moo tej no hnub twb tawm hnub twb yuav ntseg ntawd. Ces Ntsuab txawm muaj lub siab xav hais tias Ntsuab yuav ntxias tus niam laus Dawb no coj mus tua pov tseg no na. Ces tag kis ntawd noj tshais tag nyob nyob tshav twb kub li ntawd lawm ces Ntsuab txawm hais rau Dawb hais tias, ab niam laus, nyob xwb tsis muaj dab tsi ua ces wb sib ua luag mus nram teb nplej wb mus xawb ob peb lub dib coj los noj no na. Ces Dawb los kuj tias mus ces mus xwb tiag, nyob los twb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces mus xawb mus ev ob peb lub dib coj los cia tau noj no ces nkawd ob tug viv ncaus txawm sib tham li ntawd ces nkawd thiaj li npaj tuaj mus lawm no na. Ces nkawd tuaj mus ces niam thiab txiv yeej pom, niam thiab txiv yeej pom thiab paub hais tias yog nkawd ob tug viv ncaus ntawd tuaj mus lawm. Ces tus niam hluas yog Ntsuab no mas nws muab ib rab txuas ntawd ntsaws hauv kawm ua luag no ces nkawd ob leeg nqa tib rab txuas ntawd ua luag tuaj mus rau nram teb nplej xwb. Ces nkawd tuaj mus txog rau nram teb nplej lauj no ces nkawd twb mus xawb tau dib, muab cov dib ntawd ev los tso rau pem tsev teb pem no ces nkawd twb los so noj su tag ces nkawd tab tom muab cov dib ntawd xaiv seb lub twg zoo nkauj ces yuav muab ev los tsev, ho lub twg tsis zoo nkauj no ces tso nram tsev teb nrad tuaj tej thiaj li tau noj xwb no na. Lub sij hawm ntawd mas cov dib twb laus lawm na, tawv twb ntxhib twb tawg pleb tag lawm. Ces nkawd txawm coj cov dib ntawd coj los xaiv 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 hauv tsev hauv ces thaum ntawd tus niam laus tab tom tig loo hais tias yuav muab ob peb lub niag dib ntawd coj mus tso rau tim qab txees no na. Ces tus niam hluas yog Ntsuab ntawd cia li ntho nkaus rab txuas ces tib txuas tom los mus tib teg rau tus niam laus ntawd xwb qwb uas yog ntawm uas caj pas ntawd xwb ces ua nws tus niam laus zaum ntua hauv ces niam laus tig loo los hais, niam hluas, cas koj ho tua kuv no ces tus niam hluas Ntsuab ntawd cia li hais rau hais tias koj tus neeg lim hiam ntawm koj, hnub no kuv ua tsis tau koj lawm, kuv muab koj xa mus thawj thiab soj ua cas koj lub siab yuav phem tag npaum. Ab, hluas nraug muaj coob muaj ntau koj tsis tham koj tseem yuav txeeb kuv tus hluas nraug tham thiab puas yog no ces thaum no ces niag niam laus cia li quaj qw thov, thov lauj, txhob tua kuv lauj niam hluas lauj, Ntsuab lauj, txhob tua kuv, kuv mam li tsis tham lawm lauj no ces Ntsuab npau taws lawm thiab ne, thaum ntawd ntshav nce taub hau li cov laus hais lawm ces Ntsuab cia li, kuv yeej tsis tso koj dim li ntag, koj tus neeg ntawm koj phem dhau lawm, kuv muab koj tua kom koj tuag mus li no ces Ntsuab cia li rho txuas nphawv nphoov nphawv nphoov rau Ntsuab niag niam laus uas yog Dawb ntawd ces Ntsuab muab tua tua tua, phua phua taub hau tawg tag, txiav txiav tej me caj npab tes taw ub no ntuag tag tu tag li ces tus niam laus uas yog Dawb ntawd cia li tuag nram teb nrad lawm. Ces thaum no Ntsuab ntshai lauj, Ntsuab muab tus niam laus ntawd tua tuag lawm ces Ntsuab ntshai ces Ntsuab txawm muab kawm ev tus niam laus ntawd tej me caj npab tes taw taub hau ub no muab ev coj mus pov tseg rau puag nram qab teb na, mus ntawm lawv daim qab teb nplej ntawd rau puag nrad mas deb thaj tsam li ob daim teb rau puag nrad thiab no. Ntsuab txawm coj mus ntsaws rau puag nram ib lub qab zeb, lub qab zeb ntawd mas lub caij ntuj qhua ntawd ces dej tu lawm tab sis mas lub caij ntuj nag no ces dej kuj ntws. Ntsuab coj mus ntsaws rau puag nrad txiav nplooj txiav nroj ntsuab ub no los npog tsuag tsuag tag nrho ces Ntsuab rov qab los rau pem tsev teb pem no. Ntsuab mam li los muab tej me ntshav uas los los pem tej no so pov tseg, muab kaus muab yawm pov tseg nphoo tshauv rau, ces Ntsuab los tu tej ntawd zoo tag ces Ntsuab Nyob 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 twb yuav tsaus ntuj ces Ntsuab mam li los tsev no na. Ces Ntsuab los Ntsuab kuj ev ib niag kawm dib los thiab ntag, los txog tsev, niam thiab txiv nug tias, Ntsuab, es Dawb neb twb mus ev dib ua cas ho pom koj los xwb es Dawb ho mus qhov twg lawm? Ces thaum no Ntsuab cia li teb tib tug dub txiag tias, Kuv niam paub paub os, niag tsov tom Dawb ntawd, wb mus ev dib no tab sis mus txog nrad, kuv tseem mus xawb xawb dib xwb, nws hais tias nws los tsev lawm no ces nws cia li khiav los lawm xwb, nws twb tsis nrog kuv ev dib, es nws los nws ua ntej lawm a, kuv niam yuav cas paub no na. Niam thiab txiv tias, Ua ntsuag dag mas, koj tias Dawb los twb tsis pom Dawb los ne. Ntsuab tias, Kuv cas paub na, tsov tom ntawd twb hais tias kom nrog kuv xawb kom tau dib tso mam los no. Mus txog ntua xwb nws xawb kiag tau ob lub, nws ntsaws kiag hauv nws kawm ces nws hais tias nws li tau lawm ces nws los ua ntej lawm, npau kuv taws kuv thiaj li nyob nyob tsaus ntuj no kuv mam los no xwb a. Ua, es yog li ntawd ho los mus rau qhov twg lawm no no ces, Tsis paub a. Lawv thiaj li tos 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 tsaus ntuj tsis pom los a, yog tus niam laus Dawb ntawd mus qhov twg lawm. Ces lawv txawm tos tos tsis pom los ces lawv twb noj hmo tag ces ua tsis pom los li thiab lauj no ces niam thiab txiv kuj xav tias, A, tej zaum niag loj loj lawm ntshe ho lam mus yuav txiv lawm xwb no ces tos seb puas hnov Hmoob tuaj fi xov qhov twg li cas lawm xwb ntag no ces thiaj li tos hmo ntawd ib hmo los ua cas tsis pom Hmoob tuaj fi xov qhov twg li thiab. Tab sis mas tus niam hluas Ntsuab ces yeej tsis tsaug zog li no na, tas li uas Ntsuab niam thiab Ntsuab txiv nkawd hais. Tus niam hluas Ntsuab mas nws yeej phov nws tom nws txaj li ntag, ua khuj khuav tod txaj mas nrov qij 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 qej li. Ua khuj khuav mas sawv los xyu teb teb mas, hwj, pheej ua li ntawd no na. Ntshe nws ntshai thiab los xyov ua li cas, ib tug neeg tua neeg lawm ces nws yeej coj txawv lawm no na. Nws pheej sawv los mas pheej xyu, hwj, sab lawm ne, cas tsis tsaug zog ne, pheej xyu li ntawd. Ces niam thiab txiv los kuj muaj qhov xoom xais lawm thiab no. Ces niam thiab txiv thiaj li nug hais tias, Ntsuab, ua cas koj pheej tsis tsaug zog li, koj pheej xyu khuj khuav li ko yog ua cas na? Los thaum no Ntsuab cia li teb rau niam thiab txiv tias, Xyov, kuv hnov mas zoo nkaus li kuv sab sab txog txog siav kuv thiaj li tsis tsaug zog xwb os no ces niam thiab txiv tias, Kav tsij pw os, tag kis yuav sawv los ua tshais na, nyuaj nyuaj siab li. Ces Ntsuab yeej tsis tsaug zog li, Ntsuab ua khuj khuav hmo ntawd ib hmo kaj ntug ces Ntsuab kuj sawv los ua tshais thiab. Ntsuab sawv los ua tau tshais ces lawv noj tshais lauj, noj tshais tab sis mas Ntsuab tsis kam noj. Ntsuab niam Ntsuab txiv tias, Ua cas koj tsis noj tshais? Ntsuab tias, Xyov ua cas tsis nqhis li, nej noj nej. Ces Ntsuab mas xyu khuj khuav rau ub rau no, ua qhov twg los ua tsis tshuam tsheej li lawm no na. Ces Ntsuab niam Ntsuab txiv nkawd ntsia mas Ntsuab yeej txawv heev lawm, ib txwv tus ntxhais uas yog Ntsuab no mas nws yeej tsis lam xyu khuj khuav li no na. Ua cas nag hmo los rau hnub no, tag kis no xwb ua cas nws yuav mus ua tej tug niag txawv luaj li, tib tug ntsej muag dub nciab ho xyu khuj khuav rau ub rau no, yuav zaum los zaum tsis tsheej mas ncig nquj nqua rau ub rau no xwb no na. Ces noj tshais tag hnub twb tawm li ib pliag ntawd lawm ua cas tsis pom Hmoob tuaj fi xov qhov twg li. Ces ub thaum no Ntsuab niam Ntsuab txiv nkawd thiaj li mus sab laj kiag rau cov txiv hlob hais tias, Ab, ua cas nag hmo wb niag ntxhais cia li ploj li ntawd lawm? Nkawd ob tug niag niam laus niam hluas hais tias mus de dib tab sis ua cas cia li tsis pom niag niam laus los lawm. Ces nug niag niam hluas ces niag niam hluas hais li ntawd, es xyov yog los es mus yuav txiv mus yuav Hmoob lawm pob los yog hais tias ho los ua li cas lawm no ces thaum no cov kwv cov tij lawv thiaj li sib tham hais tias ua li seb Dawb tus hluas nraug Dawb tham tham ntawd ho nyob puas deb li cas xwb los mas. Yog hais tias nyob deb no mas tej zaum mus yuav ces lawv ho tuaj fi xov tsis tau txog xwb, ho yog nyob ze no mas tej zaum ntxim li tuaj txog lawm. Ces muab sib tham sib nug ces Ntsuab niam Ntsuab txiv thiaj li hais tias, Ab, Dawb niag hluas nraug Dawb tham tham ntawd lub npe hu ua Pov no, nws niam nws txiv no mas hu li ntawd nyob rau lub zos sab tid, ze ze thiab xwb as, tuaj tim lawv zos tid tuaj rau tim peb zos tim no ib nyuag xuab moos tawm xwb ne. Yog tias mus yuav Pov no mas tsim nyog lawv tuaj fi xov lawm no ces, ub, yog li ntawd ntshe mus rau qhov twg lawm. Thaum no lawv tsis tshua ntseeg Ntsuab li lawm na, vim rau qhov Ntsuab coj txawv dhau ua tib tug ntsej muag dub nciab plhu liab ploog ho hais lus rau mas ceeb tej sob tej sob lawm xwb no ne. Ces lawv thiaj li hu kiag Ntsuab los nug zoo zoo seb yog ua li cas tiag no ces lawv coj kiag Ntsuab coj los nug na, cov laus coj kiag los nug hais tias, Ntsuab, neb ob tug viv ncaus na, neb mus de dib seb koj tus niam laus los cas li cas lawm, qhia kom muaj paus muaj ntsis lauj, seb yog neb mus ua li cas tiag lawm no ces Ntsuab cia li, Kuv niam paub, kuv thiab Dawb wb mus de dib mus txog nram teb, xyov Dawb cia li mus de tsuag tsuag tau ob peb lub ces Dawb hais tias, Kuv mus tsev ua ntej na, koj mam lawv qab los na no ces Dawb cia li khiav los lawm xwb as, kuv niam yuav cas paub, tej tug niag neeg zoo li ntawd tuag los kav liam mas, cas nej yuav mus txhawj luaj li. hais tib tug dub muag txig li no rau cov laus. Ces lawv ntsia tus neeg yeeb yam thiab kev hais lus xwb lawv yeej paub hais tias, ub, tej zaum tus ntxhais uas yog Ntsuab no mas nws tau ua li cas rau nws tus niam laus lawm na. Mloog nws cov seem lus mas zoo nkaus li nws txawv txawv, zoo nkaus li nws ntshai ntshai ib yam dab tsi lawm. Ces thaum no lawv thiaj li ua tib zoo ntxias ua tib zoo nug hais tias, koj cia li qhia na, seb koj ua li cas rau koj tus niam laus lawm. Yog koj tus niam laus mus yuav txiv lawm mas Hmoob yuav tsum tuaj fij xov lawm na. Es qhov no neb cia li mus de dib cia li pawv koj tus niam laus li no lawm xwb mas ub tsis ntseeg lawm na. Seb koj coj koj tus niam laus mus ua li cas lawm no ces Ntsuab cia li hais tias, kuv tsis tau coj mus ua cas na, kuv yeej hais tias wb mus de dib ces nws de ob lub ces nws cia khiav los lawm xwb na, npau npau kuv taws kuv thiaj li nyob tsaus ntuj kuv mam los xwb na. Lawv tias, ub, yog li ntawd tsis ntseeg koj lawm na Ntsuab na, koj qhia ces qhia xwb, koj tsis qhia peb muab koj khi tam sim no ntag. Ntsuab tias, nej yuav khi ces khi xwb tiag, kuv li kuv yeej tsis tau ua cas rau nws niag tsov tom ntawd na. Ntshe yog nws los ua ntej ces ntshe tsov muab nws tom lawm xwb pob. Cov laus hais tias, ub, kev no mus rau nram nej teb nplej nrad do li do ze li ze ntawd nrad xwb twb tsis deb pes tsawg. Es yuav cas muaj tsov, peb los nyob lub zos no tau npaum no lub xyoo twb tsis pom txog tus hneev tsov ua tshuaj qhov twg. Tsov nyob qhov twg yuav los tom koj tus niam laus ntawd no? Ces Ntsuab cia li tias, kuv niam yuav cas paub, kuv tsuas paub li ntawd xwb. Ces thaum no cov laus ntsia lub ntsej muag xwb ces cov laus yeej paub hais tias txawv lawm. Lawv tias, koj qhia puas qhia, koj tsis qhia peb muab koj ntes khi tam sim no ntag hos. Ntsuab kuj tias, ntes ces ntes, kuv twb tsis tau ua cas rau nws es. Lawv tias, yog li ntawd ntes soj no ces lawv cia li muab niag Ntsuab ntawd ntes na. Thaum lawv muab Ntsuab ntes ces Ntsuab ua hav heeb rau lawv na, Ntsuab mas cem foom tas zog. Nej cov neeg ntawm ko nej saib tsis taus kuv mas nej yeej yuav npam yuav khaum mus li. Nej saib tsis taus kuv, nej liam hais tias kuv ua li cas rau Dawb li no mas npam khaum nej na. Nej muab kuv ntes li no mas kom npam khaum nej, nej kom nej tuag tag ntag na. Tsis hais niam hais txiv, hais kwv hais tij, txiv hlob txiv ntxawm, leej twg saib tsis taus kuv mas kom tus ntawd npam tus ntawd tuag mus li no. Ntsuab ua hav heeb li no rau lawv sawv daws ces Ntsuab lawv kuj muaj ib tug txiv ntxawm, Ntsuab lawv tus txiv ntxawm ntawd mas yog ib tug uas thab ham no. Ces tus txiv ntxawm ntawd cia li nthos nkaus ib yav qws, yawg cia li los siv kas thab ham rau niag Ntsuab ntawd hais tias, koj tus maum dev ntawm ko, peb hais koj mus rau qhov zoo xwb koj tseem yuav foom cem peb, kom peb ua niam ua txiv ua kwv ua tij tuag mus kom tag kuv sim qhia cai rau koj soj. Cas koj yuav mus tawv tag npaum li? Tej tug ntxhais dab tsi ua cas yuav mus lim hiam luaj li no ces Ntsuab lawv niag txiv ntxawm ntawd cia li los siv kas thab ham rho qws peb qws rau Ntsuab tav xwb ces Ntsuab quaj lo lua thov, thov lauj, txiv ntxawm lauj, txhob ntaus kuv lauj, kuv nyoo lawm lauj no ces lawv thiaj hais tias, koj qhia los ces qhia xwb, seb koj muab koj tus niam laus mus ua li cas lawm, qhia los ces qhia, tsis qhia ces kuv xyuas kom koj kav hlaub lov ntag na, kuv yog nom na, kuv ntaus koj tsis txhaum qhov twg na. Ces thaum no tus txiv ntxawm ua hav heeb rau ces Ntsuab cia li qhia, Ub, thov txim lauj, niam laus Dawb ces kuv muab niam laus Dawb tua tuag nram teb nrad lawm, vim rau qhov nws txeeb kuv tus hluas nraug mas chim kuv lub siab dhau lawm, kuv thiaj li muab nws tua tuag nrad lawm. Ces thaum no lawv mam li nug lub paus lub ntsis ces Ntsuab mam li piav qhia rau lawv hais tias, Dawb thiab Ntsuab nkawd mas Dawb los txeeb Ntsuab tus hluas nraug li ntawd, ua rau Ntsuab npau taws thiab Ntsuab uv tsis tau li lawm. Ntsuab chim dhau lawm ces Ntsuab thiaj li muab tus niam laus ntawd ntxias coj mus tua pov tseg puag nram teb nplej, mas tus niam laus tuag lawm. Ces thaum no lawv thiaj li kom Ntsuab coj kev seb yog Ntsuab muab tus niam laus ntawd coj mus pov tseg qhov twg li cas li cas lawm. Ntsuab thiaj li tau coj lawv kev ces lawv mam li tuaj mus rau puag nrad ces Ntsuab mam li coj lawv mus rau puag nram qab teb taug lub kwj ha ntawd rau puag nrad ces, ub, mos ntsuab los yog yoov mas ya ntaug nqeeg xwb lauj. Lawv mam li mus tshawb saib ces tus niam hluas uas yog Ntsuab no mas lub siab lim hiam tiag tiag na, muab nws tus niam laus ntawd tua txiav tes taw tu tag, muab coj mus nchuav ib pawg zoo nkaus li pawg av tso nrad, txiav nplooj los npog rau xwb. Ces thaum no lawv mus tshawb pom ces, ub, tus ua yoj ua yav kuj tsis paub yuav coj los pam ua dab ua qhua li lawm. Lawv cem cem Ntsuab, hais rau Ntsuab hais tias ua cas lub siab yuav mus nyoos tag npaum, ib niag poj niam ib niag khaub ntxhais xwb ua cas lub siab yuav mus nyoos ua luaj li. Ces thaum no lawv cov kwv cov tij los yog tej niam tej txiv lawv cia li sib tham tias, Ub, tsis paub coj mus ua dab ua qhua lawm na, muab txiav tu ua yoj ua yav li no lawm ces kawg sawv daws muab nws faus kom muaj ntxa tso, hnub qab nram lub ntsis mam li muab nws tso plig xwb. Ces thaum no lawv cov ua kwv ua tij lawv cia li khawb tsuag tsuag tau lub qhov ntawd ces lawv cia li muab tus niam laus uas yog Dawb ntawd nws tej me tes taw taub hau ub no coj los mus tso kom yog chaw ces lawv cia li muab niag niam laus dawb ntawd faus rau nrad lawm xwb. Ces lawv muab niag niam hluas uas yog Ntsuab no cab los tsev lauj, cab los tsev ces coj los khi pem tsev pem no. Ob, yog yus niag ntxhais rov qab ua rau yus niag ntxhais xwb. Ob niag viv ncaus tsis txawj sib coj, ib tug cia li muab ib tug tua tuag li no lawm. Es tam sim no yuav muab niag ntxhais uas yog Ntsuab ntawd coj mus kaw no los ho yog yus niag thiab, tsis coj mus kaw no los ua cas lub siab yuav mus lim hiam tag npaum. Lawv yuav muab tua los kuj tsis paub tua, yuav muab kaw los tsis paub kaw. Ces lawv cia li coj los khi rau pem tsev ces coj los khi khi tau ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces lawv cia li rov qab muab nws tso lawm xwb no na. Ces peb ho yuav los tham txog rau ntawm uas Ntsuab thiab Dawb nkawd tus hluas nraug yog Pov ntawd no. Thaum uas tshwm sim qhov teeb meem li no lawv twb muab uas Dawb lub cev faus tag li ntawd lawm. Lawv mam li tso lus mus rau Pov niam thiab Pov txiv lawv hais tias tim lawv tus tub no tuaj ua li no, tuaj ntxias ob tug ntxhais li no. Tam sim no ob tug ntxhais no thiaj li ua ua ces tus niam laus thiaj li raug tua tuag li no lawm. Mas kom uas Pov niam thiab Pov txiv lawv cia li lav tus niam laus ntawd nqi taub hau xwb. Tim Pov tuaj ntxias tuaj dag ob tug ntxhais li no, ob tug ntxhais thiaj li yuam kev tag li no lawm. Ces Pov niam thiab Pov txiv lawv los kuj yeej yog neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj thiab tsis yog neeg nyiam plaub nyiam ntug ne. Lawv kuj tias yog li ntawd ces lawv mam li them nqi taub hau no ces Pov niam thiab Pov txiv lawv kuj tau them nqi taub hau tuaj rau Dawb niam thiab Dawb txiv lawv lawm no na. Ces txij ntua thaum ntawd los mus ces Pov cia li tsis tuaj tshwm rau tim peb lub zos tim no li lawm thiab. Tom qab thaum uas Dawb twb tuag tag los tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li ib lub hlis, neeg zej zog hais hais Ntsuab kawg nkaus li, Ntsuab tshwm plaws qhov twg xwb mas lawv yeej cem dub muag txig niag tsov tom lim hiam. Txhob tuaj ze ze ntawm peb tej ntxhais na, tuaj nrog peb tej ntxhais nyob plig tsam koj muab lawv txwv phem lim hiam li koj lawm. Mas lawv cem dub muag txig li na, ces lawv tsis tshua nyiam Ntsuab li lauj. Ntsuab tshwm qhov twg los lawv cem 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 ces tom qab thaum Ntsuab muab Ntsuab tus niam laus ntawd tua tuag tag los tau li ib lub hlis ntawd xwb ces sawv daws hais hais ces Ntsuab txaj muag dhau lawm ces Ntsuab thiaj li txiav txim siab dai hlua tuag na. Hnub ntawd ces Ntsuab niam thiab Ntsuab txiv lawv ho mus liaj mus teb tag lawm, ces Ntsuab ho nyob hauv tsev. Ces lawv los txog ces Ntsuab twb ua hlua nruj nreem hauv tsev ces Ntsuab twb tuag Ntsuab thaum twg, Ntsuab ib ce twb txias tag. Ces lawv mam los muab txoj hlua ntawd txo tau ces ub, Ntsuab tuag lawm lauj. Tsis paub xyov yog nws twb dai nws tuag thaum twg lawm, ib ce twb txias tag, ib ce twb txhav tag lawm. Ces lawv mam li muab Ntsuab lub cev ntawd coj los pam ua dab ua qhua tau ob hmos thiab, ces lawv thiaj li muab Ntsuab coj mus faus lawm. Ces tom qab no mas sawv daws hais hais txog Ntsuab thiab Ntsuab tus niam laus nkawd ob tug viv ncaus no sib txeeb hluas nraug es sib tua tuag li no. Yog ib qho xwm txheej uas sawv daws hais ua ntu zus los na, mas kuv ntseeg tau hais tias yog leej twg nyob ze rau ntawm peb lub zej zog no, nyob rau lub sij hawm xyoo 1988, 89 tej no, mas yog leej twg hnov thiab mloog txog zaj no lawm, mas yeej paub hais tias yog tham txog rau tus twg thiab tus twg. Tus niam tsev uas nws muab txoj no tuaj ces nws kuj hais li ntawd. Es yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li nyob rau txoj ntawm no ces tsuas yog muab tham thiab piav los tso tseg li no thiab xwb. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab na. Liam luag ua tub sab thaum kawg lub neej thiaj khaub hlab. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab thiab ua tsaug uas hnub no nej sawv daws kuj tseem rov qab qee nej lub sij hawm rov qab los nrog kuv peb sawv daws sib cog koom sib cog mloog nyob rau txoj hnub no thiab. Nyob rau txoj no nws yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab xeev yog tus muab xa tuaj rau kuv na. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws nej mloog cia kuv muab txoj no tham sawv cev li yog tus txiv ntxawm uas nws muab tuaj ntawd kiag, txhawm rau qhov kom tag nrho peb tsoom mloog sawv daws peb mloog no los peb thiaj yuav nkag siab zoo nyob rau txoj no thiab. Mas tas li tus txiv ntxawm nws muab tuaj ces nws kuj hais tias, kuv yuav tsis qhia hais tias lub qub zog ntawd yog nyob rau qhov twg, thiab kuv yuav tsis tuav lub sij hawm lub caij lub nyoog hais tias xyoo twg. Tab sis mas nws tau tshwm sim nyob rau kuv txiv lawv phaum neeg ntawd xwb. Lub caij lub nyoog ntawd mas kuv txiv lawv twb nto nto hluas nraug, lawv twb yuav yuav poj niam lawm. Nyob rau hauv kuv txiv lawv lub zos txawm muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Paj Nruag no. Tus yawg Paj Nruag no mas nws yeej tsis yog neeg txom nyem thiab yeej yog neeg muaj noj muaj haus muaj nyuj muaj twm, muaj nees thauj nras txog li ntawm ob peb tug. Nws kuj yog ib tse neeg uas nquag thiab ua noj ua haus los yeej cuab liaj cuab teb dav fo na, mas nws nquag nquag kawg nkaus li os. Ib xyoos no mas nws ua tau txog li ntawm ob taig yeeb peb taig yeeb coj los muag. Ces thaum nws muag tag li ntawm ob peb taig yeeb ntawd lawm ces nws kuj yog tau nyiaj ntau thiab. Ces nws yeej niaj xyoo ua yeeb muag na, ces nws yeej muaj muaj nyiaj lawm. Txawm nyob nyob los rau xyoo ntawd nyob rau ntawm kuv txiv lawv lub zos ntawd sab nraud no mas muaj ib lub niag zos Hmoob thiab. Tuaj ntawm kuv txiv lawv lub zos ntawd rau lub zos Hmoob sab nraud no mas tuaj li ib tav su ntau na. Cov tuaj qeeb ces tuaj twb yuav tsaus ntuj thiaj li tuaj txog hos. Cov uas mus kev nrawm nroos rau siab hlo mus no ces mus li ib tav su ntau hnub pib qaij ntawd ces kuj txog lawm. Xyoo ntawd ces tus yawg uas Paj Nruag no na nws twb hlais nws cov yeeb ces hlais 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 ua ntej ntawd ces twb hlais tau li ob taig lawm. Ces tus yawg Nom Xab nyob rau lub zos uas sab nraum uas kuv hais ntawd na, nws yeej yog tus niaj xyoo niaj xyoo niaj xyoo tuaj yuav tus yawg Paj Nruag no cov yeeb. Ces thaum twb hlais tsis tau tag cov yeeb, cov yeeb twb tsis tau dua na, sawv daws hlais yeeb twb tsis tau dua ntawd ces tus yawg Paj Nruag no twb hlais tau ob taig ces tus yawg Nom Xab uas nyob rau lub zos Hmoob sab nraud na, tus niaj xyoo tuaj yuav yawg Paj Nruag cov yeeb, nws twb tuaj yuav yawg Paj Nruag ob taig yeeb ntawd mus tag lawm thiab. Ces yawg Paj Nruag tsis tshuav lawm na, tsis tshuav lawm, tshuav los tshuav cov uas tseem tsis tau hlais. Tom qab thaum tus yawg Nom Xab tuaj yuav yawg Paj Nruag ob taig yeeb ntawd mus tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li plaub tsib hnub ntawd ces tus yawg Paj Nruag no lawv twb rov qab mus hlais yeeb lawm thiab, tab sis mas hlais tsis tau laib ntau, hlais nyuam qhuav tau li ib nyuam raj ob raj tej ntawd xwb, hlais twb tsis tau laib ntau pes tsawg. Ces hnub niag ntawd thaum yuav tsaus ntuj na, thaum niag tav su dua mus rau thaum yuav tsaus ntuj es sawv daws yuav los liaj los teb los ntawd na, mas txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Lis na. Tus yawg Lis no mas ho tuaj sab nraum tus yawg Nom Xab lawv lub zos tuaj. Tsis tas li ntawd tus yawg Lis no los kuj yog tus yawg Nom Xab lawv ib tug kwv tij thiab, kuj tsis yog niam txiv ib plab yug tab sis mas yeej yog kwv tij tib xeem Hmoob los yog tib tug dab tug qhua, sawv daws yeej nyob ua ke sib roj sib raws los ces yeej sib hlub na. Hnub niag ntawd ces tus yawg Lis no nws txawm tuaj txog rau sab nraum uas kuv txiv lawv zos nraum no ces tab tom tav su es hnub qaij loo ntawd no na. Ces tus yawg Lis no nws tuaj ces nws txawm tuaj nug tus ub tus no hais tias puas muaj leej twg tshuav yeeb lawm es yawg Lis xav yuav ib qho yeeb. Ces nug tus ub tus no los lawv hais tias lawv tsis muaj lawm, seb tus yawg uas Paj Nruag puas tshuav lawm xwb, mus nug seb yawg Paj Nruag ho puas tshuav no ces thaum no yawg Lis thiaj li nug lawv hais tias ua li ntawd yawg Paj Nruag lub tsev yog lub twg no ces lawv txawm qhia tias lub pem ntej zog pem, koj mus seb ho puas nyob lawm. Yog hais tias tsis nyob no ces ntshe tej zaum yog mus hlais yeeb tej ntawd tsis tau los xwb, es koj mus nug me nyuam yaus seb ho puas nyob li cas no ces tus yawg Lis ntawd txawm nce ntawd los rau pem tus yawg Paj Nruag tsev no na. Ces thaum los txog ces yawg Paj Nruag muaj ib tug me nyuam tub, tus nyuam tub ntawd mas hnub nyoog ntshe yuav nyob rau cheeb tsam li uas 9 xyoos tej no ntag. Los txog ces txawm nug tias me tub, koj txiv puas nyob lawm? Tus tub kuj tias tsis nyob lawm. Es koj txiv lawv mus dab tsi tag lawm? Niag nyuam tub txawm teb rau tias kuv txiv lawv mus hlais yeeb tag lawm, lawv twb tsis tau los. Es yog li ntawd koj txiv lawv pw los yog lawv mus ua teb rov qab no ces niag nyuam tub txawm hais tias lawv mus ua teb rov qab xwb os, ib chim tej ntawd ces lawv los lawm, ib pliag lig zog no ces lawv los lawm. Ces niag yawg Lis txawm hais tias me tub, yog li ntawd ces kuv yuav los thov nej tsev so los nrog nej so li ib hmos tej ntawd no na. Ces thaum no lauj, tus me nyuam tub ntawd kuj tias ua li ntawd mas, yog li ntawd ces nqa koj lub hnab los hauv tsev no ces niag yawg Lis ntawd txawm nqa yawg Lis lub hnab los mus rau hauv niag nyuam tub los yog tus yawg uas Paj Nruag lawv tsev lawm thiab. Ces txawm los nyob nyob, nyob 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 ib chim twb lig tsawv, tav caij uas sawv daws pub qaib pub npua ntsuag qees ntawd ces tus yawg Paj Nruag thiab pog Paj Nruag thiab nrog rau ib tug tub tug nyab lawv mam li los. Lawv los txog ces txawm los sib ntsib ces txawm sib tham sib tham na ces yeej tsis tau tham dab tsi tsis tau nug dab tsi li os. Ces txawm nyob nyob lauj, nyob nyob tsaus ntuj ces tus yawg uas Lis no na thiaj li nug tus yawg Paj Nruag hais tias, ua li yawg Paj Nruag, koj ho puas tshuav yeeb tej ntawd lawm? Kuv xav tuaj yuav koj ib qho yeeb. Ces yawg Paj Nruag thiaj li hais rau tus yawg Lis no tias, o, yeeb mas Ua ntej ob hnub ntawd mas kuj tseem tshuav thiab tab sis mas Hmoob nyuam qhuav tuaj muab yuav tag. Hmoob nyuam qhuav tuaj muab yuav tag ces tsam no ces nyuam qhuav hlais tau me ntsis me ntsis kuj tsis ntau thiab, tab tom tau li ib nyuam nta tais tej no xwb, tab sis mas cov niag yeeb twb tsis tau qhuav pes tsawg. Yawg Paj Nruag txawm hais li no rau Yawg Lis. Ces Yawg Lis txawm hais tias, Qhuav thiab tsis qhuav los yog yeeb zoo lawm ces yeej zoo los mas, ua li seb koj puas muag, yog koj muag no ces muab muag rau kuv. Yawg Paj Nruag kuj, Yog li ntawd muab koj saib mas, muab koj saib seb koj ho puas nyiam, yog nyiam no los mam li sib tham nqi no ces. Thaum no ces thiaj li muab tais nyuag yeeb ntawd coj los rau tus Yawg Lis no saib no na. Ces thaum Yawg Lis muab saib ces kua ces ntws si xwb, cov niag yeeb tseem nyoos nyoos, cov niag yeeb twb tsis tau qhuav li ces tseem muaj muaj dej ne. Ces thaum no tus Yawg Lis kuj hais tias, Yeeb mas yeej zoo nkauj lawm tab sis mas zoo nkaus li tseem muaj muaj kua li no ces seb koj puas kam txo nqi zog, yog koj kam txo nqi zog no ces koj txo me ntsis nqi ces kuv yuav ntag no na. Tab sis mas tus Yawg Paj Nruag no nws tsis kam txo nqi, Yawg Paj Nruag hais tias, Txo tsis tau nqi lawm na, yeeb yeej zoo zoo tab sis mas nyuam qhuav hlais tshiab tshiab no ces nws tseem ua tsis tau sem pes tsawg xwb es thiaj li muaj muaj kua li no ces sem los ntshe yeej yuav sem tsis ntau vim rau qhov cov yeeb no yeej yog yeeb zoo zoo. Ces yog koj yuav tau tus nqi li uas lawv yuav yuav no ces muag rau koj. Tab sis mas Yawg Lis hais tias, Tej zaum ntshe yuav tsis tau tus nqi puv puv li koj muag rau lawv tab sis mas txo kom qi zog no ces tus Yawg Paj Nruag no nws tsis kam txo nqi li. Ho tus Yawg Lis no no los nws tsis kam nce nqi li thiab ces ob tug txawm sib cov nyom nqi ntawd ces sib hais sib hais sib hais ces twb npau taws tsawv lawm no na, twb sib npau taws tsawv tsawv lawm. Ces Yawg Lis txawm hais rau tus Yawg Paj Nruag tias, Yog li no mas hlob, hais li no, tej zaum ntshe kuv yuav tsis tau lawm, nqi siab li no thiab yeeb tseem tshiab tshiab muaj muaj lwg li no ces ntshe kuv yuav tsis tau na. Es cia koj khaws cia li ob peb hnub tej ntawd es yog kuv ho nrhiav tau qhov twg no los kuv yuav ua ntej. Es kuv mus li ob peb hnub tej ntawd kom cov yeeb ib nyuag qhuav zog tso kuv mam li rov qab tuaj saib seb ho puas nyob lawm, yog tseem nyob no los kuv mam li tuaj pab koj yuav no ces tus Yawg Paj Nruag kuj ua li ntawd mas tsis ua cas, yeeb ces tej neeg yuav los yeej coob coob, koj ho tsis yuav no los nws nyob nws ntawd. Tej zaum tag kis muaj neeg yuav no los kuv ho muag, tsis muaj no los ob peb hnub koj tuaj no los mam li muag rau koj los tau kawg no. Yeej hais lus npau taws tsawv lawm no na, tas li tus Yawg Lis hais. Ces ob tug sib sib tham li ntawd ces hmo no tham tsis haum cov yeeb ces niag Yawg Lis txawm tias, Ua li no, zoo nkaus li koj cov los koj ho muag tsis tau kuv los yuav tsis tau thiab ces cia kuv mus nrhiav seb puas muaj leej twg muaj na, yog muaj no los kuv yuav lawv cov ua ntej lawm. Yawg Paj Nruag kuj tias ua li ntawd. Ces noj hmo tag ntawd ces tus yawg uas Lis no nws thiaj li mus nrhiav yuav hauv lub zej zog no na. Ces nws txawm mus nug rau ub rau no, nug rau ub rau no ces thiaj li mus txog rau pem ib tug niag, tus ntawd mas yog kuv txiv lawv cov dab laug thiab xwb no. Ces txawm mus txog rau pem ces niag dab laug pem nws ho tshuav ib qho kuj tsis ntau thiab, ntshe yuav muaj thaj tsam li ib choj tej ntawd xwb no. Ces mus saib ces qhov niag yeeb los kuj zoo nkauj thiab tab sis mas tsis ntau ces tias, Ab, lam yuav, tuaj txog ib zaug lawm, tsis muaj ces ntshe lam yuav qhov niag me tsawv no los lam no ces nws yawg Lis ntawd nws thiaj li mus yuav uas kuv txiv lawv tus dab laug ntawd choj yeeb ntawd no na. Ces txawm yuav ces them nyiaj tag rau ces thiaj los tsev rov qab los so rau nram tus yawg Paj Nruag no, vim rau qhov hmo no mas nws yeej los so rau nram tus yawg Paj Nruag ces txawm los so nram. Los txog ces yawg Paj Nruag txawm nug hais tias, Ua li mus nrhiav puas tau yeeb li cas no ces nws yawg Lis ntawd los niag tsawg tswv yim thiab na, txawm qhia rau niag yawg Paj Nruag hais tias, Mus nug nug rau ub rau no ces tsis muaj li, mus mus txog rau pem yig niag pem ces tshuav ib qho niag me me, ntshe muaj li ib choj ntau tej no xwb ces thiaj li yuav tau ib qho niag me me no xwb ces lam li no tso, mus tsev lwm zaus tuaj tso mam li tuaj yuav nej sawv daws cov dua no ces sib sib tham li ntawd ces niag yawg Lis cia li los nrog niag yawg Paj Nruag lawv pw los hauv uas lawv tsev hauv lawm no na. Ces yawg Lis kuj xav hais tias tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim rau yawg Lis thiab no lawm. Twb xav hais tias tuaj thov lawv tsev pw li no lawm nyaj lawv yuav tsis muaj lub siab xav phem li cas rau yus no na. Ces txawm pw na, ces pw pw yuav luag kaj ntug ntag thaj tsam li 4 moos tawm nce rau yuav luag 5 moos tej no, twb yuav luag pom kev ne, neeg twb sawv los ua tshais tag ntawd lawm. Ces niag yawg Lis no txawm sawv los ces hais tias npaj yuav los mus tsev no na. Mas tus yawg Paj Nruag ntawd niag poj niam mas twb tsis tau ua laib tshais, mov twb tsis tau siav ne. Ces txawm sawv los nyob khuj khuav ces ntsia ub lawv tsu niag mov tsis tau siav yooj yim ces kav liam lauj, tsis tau su los yus cuab twb ntxo tim no mus ces tav su ces txog rau tim zos lawm. Txawm xav li ntawd, Ces niag yawg Paj Nruag twb tsis tau sawv na, tab sis mas niag yawg Lis no maj dhau lawm ces yawg Lis cia li hais rau niag pog Paj Nruag hais tias, Niam hlob, pom kev lawm thiab ces tej zaum kuv mus tsev na, kuv mus tsev lawm es ob peb hnub tej ntawd seb nej ho puas tau tuaj tim peb, tuaj no los ho tuaj saib peb. Yog nej ho tsis tau tuaj no los ob peb hnub seb kuv ho puas tuaj lawm, tuaj no kuv mam li tuaj yuav neb qhov niag yeeb na. Txawm hais li ntawd rau niag pog Paj Nruag ces niag pog Paj Nruag twb hais rau hais tias, Ub, es mov twb tsis tau siav ne, es twb tsis tau ntim su rau koj li. Tos me ntsis kom mov siav tso es ntim kiag qhov su rau koj tso. Niag yawg Lis tias, Tsis yuav li, tsis yuav li, kuv cuab twb ntxo no ces tav su xwb ces kuv tshwm tim zos lawm ces tsis yuav li na. Ib pliag yog hais tias hlob Paj Nruag sawv no ces hais rau hlob Paj Nruag hais tias kuv mus tsev lawm no ces niag pog Paj Nruag ntawd na txawm tias, Ua li ntawd mas yog koj ho maj no los twb tsis tau su rau koj li os. Ces niag yawg Lis tias, Tsis ua cas, tsis ua cas no ces txawm ntho nkaus hnab ces sawv ntxov los mus lawm no na. Ces yeej maub ntawm zos ntawd los mus xwb, maub los txog rau puag nram qab zog ces mam li pom kev. Ces thaum tus yawg Lis no dhau plaws zoj li tib pliag ntshis, thaj tsam li xya yim cuaj kaum nas this xwb no, ces tus yawg Paj Nruag txawm sawv tsees los ces ua cas tsis pom niag yawg Lis lawm. Ces niag yawg Paj Nruag mam li nug hais tias, Ua li ntawd yawg Lis ho mus qhov twg lawm? Pog Paj Nruag thiaj li hais rau tias, Ub, nyuam qhuav mus tsev ub, dhau plaws li ib pliag no ces koj sawv xwb. Ces niag yawg Paj Nruag no nws txawm hais kiag rau niag poj niam hais tias, Kav tsij ua tshais na, kav tsij ua tshais, kuv mus cuav zos pem hlob lawm ib pliag tso kuv mam los. Ces qhov tseeb tiag no mas nws twb tsis yog hais tias yuav mus cuav zos na, nws teb ncaj qha ntawd rau pem nws ob tug tij laug ces hais kiag rau nws ob tug tij laug tias, Ub, hmo no tub sab tuaj pw hauv nws tsev, tub sab nyiag nws yeeb lawm. Mas kom ua nws ob tug tij laug ntawd ua nws luag tuaj mus ntes tub sab nyiag yeeb no na. Ces ob tug tij laug hnov dheev hais tias tub sab nyiag yeeb no tsis nug paus nug ntsis li lawm. Tus kwv tuaj hais kiag rau hais tias tub sab nrog pw hmo no tub sab nyiag yeeb ces sawv ntxov no tub sab cia li khiav los mus tsev li no lawm, kom cia li nrog mus caum ntes tub sab xwb no ces lawv peb tug niag kwv tij na leeg rab phom ces thiaj li caum tuaj mus. Ces thaum lawv caum tuaj mus ntawd no ces yeej tsis muaj leej twg pom li os, vim rau qhov yeej tseem ntxov ntxov ne. Niag twb tsis tau pom kev ces lawv peb tug niag kwv tij cia li caum pem zos pem no tuaj mus ces tus yawg Lis no mas nws yeej mus kev nrawm nroos thiab na, nws yeej tsis tau tshais tsis tau mov su ces nws yeej hais tias mus kom ceev me ntsis, tos yus hnov tshaib plab ces twb tshwm rau puag tim zos lawm, ces nws yeej mus kev ceev thiab. Ho tus yawg Paj Nruag lawv peb tug kwv tij no los lawv tuaj ces lawv yeej tab meeg kev khiav kev caum li ces thaum uas ob tug tij laug uas yog yawg Paj Nruag ob tug tij laug nrog yawg Paj Nruag caum qab tuaj mus ntawd na, lawv caum tuaj mus ces mus qeeb los cas caum tsis cuag ces khiav los ua cas pheej caum zoo nkaus li tsis cuag tsis cuag li, lawv xav hais tias yog neeg taug kev dog dig xwb mas peb caum ntev kawg nkaus los txog rau tim peb ciam dej ciam av los yog peb cov liaj cov teb kawg tim no mas yeej caum tau lawm. Tab sis mas lawv caum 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 tuaj dhau plaws cov liaj cov teb uas lawv ib txwm ua ntawd ua cas caum tsis cuag li ces yawg Paj Nruag ob tug tij laug mas yeej kub siab hlo na hais tias yuav tsum yog tus tub sab no nws ntshai nws khiav, peb thiaj li caum tsis cuag no ces lawv caum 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 tuaj txog ntua rau pob nram ib lub nyuam kwj ha, lub kwj ha ntawd mas twb yuav nce roob ntxeev los rau saum no ces ntsia ntsoov rau tim tus yawg Paj Nruag, tus yawg Lis no lawv lub zos lawm xwb no. Ces lawv mam li tuaj caum cuag nrad ces niag yawg uas Lis no tab tom thov thov ob lub niag paj tsawb nrad noj taug kev los mus. Ces lawv tuaj caum cuag lauj ces ub tuaj vij vog leeg rab phom taw nkawd nkoos rau hais tias, Koj cia li nres tam sim no na, koj tus tub sab ntawm ko koj tsis nres koj tuag tam sim no ntag lauj. Yawg Lis saib ua cas lawv cov phom taw nrawv nris rau yus xwb. Yawg Lis thiaj li hais rau lawv tias, Ub, cov kwv tij, ua cas nej ho ua li ko rau kuv es? Kuv twb tsis tau nyiag nej dab tsi ne, nej hais tias kuv tub sab dab tsi? Ces lawv cia li ua heev heev, Koj cia li zaum sai sai tam sim no hauv av, muab koj ob sab tes tsa saum ntuj tam sim no na, koj tsis zeem nti koj nti ces koj tuag tam sim no ntag lauj. Yawg Lis saib zoj ub lawv ua heev hlo lauj, ntsej muag liab ploog ho phom ces nta tag nrho rau yawg Lis ib leeg xwb. Ces yawg Lis thiaj li hais txhos caug rau hauv av na, ces thiaj li thov lawv tias, Ub, thov nej thiab muaj dab tsi los ua lub siab txias. Kuv cav tsis tau nyiag nej dab tsi lawm es muaj dab tsi qhia sob no ces yawg Lis ob tug tij laug na, yawg Paj Nruag ob tug tij laug na cia li hais rau niag yawg Lis ntawd hais tias, Koj tus ntsej muag tub sab ntawm ko na, nag hmo koj tuaj pw hauv wb tus kwv Paj Nruag no tsev na, tag kis no koj cia li nyiag tus kwv no yeeb sawv ntxov khiav los mus tsev li no lawm, puas yog koj tuaj nrhiav kev tuag no ces lawv ua phom mas heev tsis heev li. Tus yawg Lis hais tias, Ob, thov nej lauj, kuv tsis tau nyiag tiag tiag na, saud muaj ntuj hauv muaj av. Kuv yeej tau tuaj thov tus yawg Paj Nruag no tsev pw tsev so lawm los mas, tab sis mas kuv tsis tau nyiag nws yeeb lauj. Hais rau nej, muaj li cas los ua lub siab txias seb nej yeeb ho ploj lub sij hawm twg thiab ploj npaum twg lawm, kuv tsis tau muab tiag tiag. Tej zaum yog lwm leej lwm tus muab na, kuv tsis paub kuv tsis pom. Ces thaum no yawg Paj Nruag cia li txav zoj zeeg los ces phom twb nkaus rau ntawm tus yawg Lis ntawd hauv caug tab sis mas kuj tsis tua nqaij thiab, twb nkaus kiag rau ntawm yawg hauv caug uas yog ntawm av ntawd na. Tib phom nrov poog ua nws av txawm lug. Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj nyiag kuv yeeb lawm koj tseem yuav tsis lees thiab os. Tsis yog koj nyiag ua cas koj yuav khiav ceev tag npaum no, koj yuav ntshai peb koj khiav li khiav khiav li khiav, peb caum tsis tau koj li. Tsis yog koj nyiag tseem yog leej twg, tus dev nag hmo tuaj pw hauv kuv tsev na, tuaj thov saib kuv yeeb tag hnub no, kuv yeeb ploj kuv yeeb pawv li no lawm, tseem tsis yog koj thiab yog leej twg, koj tus ntsej muag dev ntawm ko no ces. Ub, thaum no ces yawg Lis ntshai heev lauj, yawg Lis thov lo luag na, thov lauj, hlob lauj, kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag li, saud muaj ntuj hauv muaj av. Yog kuv tseem nyiag koj cov yeeb lawm thiab ces koj tua kuv tuag tam sim no los tsis txhaum na. Tab sis mas kuv yeej tsis tau nyiag tiag tiag li hlob, nag hmo kuv tuaj pw ntawm koj tsev yeej pw ncaj pw ncees, tag kis no sawv ntxov kuv ntshai tsam khuam neb tes neb taw neb tsis zoo mus ua liaj ua teb, kuv thiaj li cuab twb ntxo los tsev lawm xwb, tsis yog kuv nyiag neb yeeb kuv ntshai kuv khiav los na. Es kuv xav tias tsam neb muaj hauj lwm maj thiab ces kuv thiaj li los ntxov xwb, kuv tsis tau muab tiag tiag li. Ces thaum no tus yawg Paj Nruag ntawd ob tug kwv tij cia li tshawb kiag tus yawg Lis no lub hnab uas nws ev tuaj ntawd no na. Chua ntiag lub hnab coj los nchos tsuag tsuag qhov niag yeeb muab kauv ntawd poob nrov khlauj rau hauv. No ne, no tseem tsis yog yeeb es yog dab tsi? Koj tus ntsej muag tub sab ntawm ko, tsis yog koj nyiag es qhov no yog dab tsi, qhov no puas yog yeeb? Yawg Lis hais rau nkawd tias, Qhov ko mas yeej yog yeeb na, tab sis mas yeej yog kuv yuav los poob nyiaj poob txiaj lawm lauj, tsis yog kuv nyiag na, qhov ko mas yog kuv yuav. Yawg Paj Nruag ob tug tij laug, Koj tus ntsej muag tub sab ntawm ko na, cas koj yuav mus txawj dag tag npaum ko? Tub sab ces txawm yog tub sab tiag tiag na, koj tseem yuav mus dag hais tias yuav pem yuav tod yuav nrad, tim lub zos tim no leej twg thiaj li tshuav yeeb muag rau koj? Yawg Lis txawm hais rau tias, Ub, qhov no mas kuv yeej yog yuav pem tus no tus no tiag tiag na, nej tsis ntseeg no los peb rov qab mus nug lub paus lub ntsis los tau no ces yawg Paj Nruag ob tug tij laug cia li hais rau tias, Peb tsis nrog koj tham ntau ntau na, seb koj tshuav pes tsawg lo yuav hais, hais haum siab ces tso koj mus, yog tsis haum siab ces tua pov tseg xwb ntag no na. Ces thaum no yawg Lis saib zoj lawv yuav tua yawg Lis tiag tiag li lawm ces yawg Lis thiaj li tias, Ob, cov kwv tij, hais li no na, hais li cas los nej yeej hais tias yog kuv no ces kuv lam lees lub txim tso rau qhov no, lam lees lub txim tso rau qhov no, es kuv tshuav ob choj nyiaj hauv no, muab ob choj nyiaj hauv no rau nej kom nej siab txias tso nej mus tsev. Ob choj nyiaj no mas tsis tau txhais hais tias yuav muab them ua nuj ua nqi rau nej os, muab rau nej khaws cia ua pov thawj cia xwb. Es cia nej tso kuv mus tsev na, nej tso kuv mus tsev, muaj kwv muaj tij, muaj nom muaj tswv li cas no los peb mam li tuaj sib tham. Yog hais tias kuv swb no ces ob choj nyiaj no ces nej sua zog na. Tab sis yog hais tias kuv yeej no ces tej zaum kuv yuav kuv ob choj nyiaj thiab kuv qhov yeeb rov qab xwb. Mas qhov no mas yawg Lis lam dag kom yawg Lis dim xwb, vim rau qhov lub sij hawm ntawd mas yawg Lis yeej txav tsis tau li ne. Ib nyuag sawv xwb ces phom nrov nphoov ntawm ko taw, txav me ntsis xwb ces phom nrov nphoov ntawm ko taw ces tua muaj ob peb phom hem yawg Lis li ntawd ces ntshai hais tias tsam lawv tua tiag thiab no ces txawm dag li ntawd rau lawm. Ces niag yawg Paj Nruag thiaj li hais rau tias, Hlob, yog niag ntsej muag no hais li no lawm ces yuav li ntawd los tau, khaws ob choj nyiaj ntawm ko thiab nqa qhov yeeb rov qab xwb. Peb kwv tij coob na, nws kwv tij los nyaj yuav muaj tus puav thiab ces pub peb hnub tom ntej rau nws tuaj na, nws tuaj tham ces tham, tsis tuaj ces ob choj nyiaj no ces peb sua zog, ho qhov yeeb no los peb sua zog lawm na. Ces nws yog tus txhaum, nws yog tub sab tiag na no ces sib hais li ntawd ces thiaj li tso tus yawg Lis ntawd los mus no ces yawg Lis thiaj los mus rau pem zos lawm, ho tus yawg Paj Nruag lawv peb tug kwv tij ces lawv los tsev lawm. Ces thaum yawg Lis los txog ntua ces tav su nrig, tej kwv tij sawv daws mus liaj mus teb tag tsis muaj tus nyob hauv vaj hauv tsev lawm ces yawg Lis los txog los nrhiav tsuag tsuag mov noj tsau plab kiag ces yawg Lis mus raws kiag yawg Lis cov kwv tij lauj. Mus raws nram tej liaj tej teb ntag, txawm tsis nyob hauv vaj hauv tsev los mus raws nram liaj nram teb ces yawg Lis mus raws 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 ib chim tsaus ntuj, tej kwv tij sawv daws kuj los txhij los txhua. Yawg Lis tham quaj qaws rau lawv hais tias tam tseeb ua cas cov niag Hmoob tid yuav saib tsis taus kuv li. Kuv mus yuav lawv yeeb los txog rau nram kev lawv caum qab tuaj liam hais tias kuv yog tub sab nyiag lawv yeeb li no. Kuv mus pw hauv lawv vaj lawv tsev na, yeej thov lawv muaj txiag muaj ntsig pw, muaj txiag muaj ntsig. Es los tsev li no lawv tseem caum qab tuaj liam hais tias yog tub sab, tuaj huab yus nyiaj, tuaj txeeb yus yeeb li ntawd lawm. Nej yog kwv yog tij nej nrog kuv mus hais na. Tej kwv tej tij nug kiag paus ntsis. Yawg Lis yeej hais tias saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv yeej tsis lam dag nej ua kwv ua tij ib zaug, kuv yeej tsis lam ntxias nej lub taub hau coj mus rau lawv chais na. Ces tej kwv tej tij mloog zoj tus Yawg Lis no ib txwv yeej tsis tshua yog neeg txawj dag thiab na. Yog muaj npaum li ko lawm muaj nom muaj tswv na, peb hais nom hais tswv nrog peb mus tham thiab seb yog vim li cas uas lawv yuav ua saib tsis taus koj npaum no no ces Yawg Lis yeej hais tias lawv rho phom tua muaj ob peb phom khuj Yawg Lis mas ntshai dhau li lawm, mas suav ntsoov mas yog peb phom ntag no na. Ces chim siab heev thiab lawm ces Yawg Lis lawv cov kwv cov tij thiaj li tuaj mus no na. Ces tau tib nyuag hmo ntawd xwb kaj ntug tag kis tav su dua xwb ces Yawg Lis lawv cov kwv tij tshwm ntsuag qees rau tim uas kuv txiv lawv zos tim no ces tuaj txog ces yeej hais tias yog tsis txaus siab rau qhov ntawd tuaj mus foob rau pem kev txwj laus neeg, tuaj mus foob rau pem nais npab no na. Ces tsaus ntuj kiag xwb ces thiaj li hu sawv daws tuaj. Tus yawg Paj Nruag lawv cov kwv cov tij los tuaj, ho Yawg Lis lawv cov kwv cov tij los tuaj, ho cov uas koos lom na, cov koos lom npab na lawv kuj muaj peb plaub leeg tuaj nrog zov thiab, ntshai tsam hais plaub tsis sib haum ces sib tua no na. Ces hmo no lawv thiaj li sib tham na, tham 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 ib hmo tsis mus tsis los li ntag. Yawg Paj Nruag yeej hais tias yog nyiag yawg Paj Nruag yeeb lawm tiag tiag, Yawg Lis hais tias tsis tau tiag tiag li. Ces lawv thiaj li mus raws kuv txiv peb ib tug dab laug uas yog tus muag cov yeeb ntawd rau tus Yawg Lis. Raws tus dab laug ntawd tuaj txog, tus dab laug ntawd hais rau sawv daws hais tias, Ub, kuv yeej tau muag li ib choj yeeb ntau tej ntawd rau tus Yawg Lis no lawm. Mas yog hais tias li ib choj ntau ntawd xwb ces yeej yog kuv cov kuv muag rau xwb na, tej zaum tus Yawg Lis no tsis tau nyiag los kuj paub tsis tau thiab, ho kuv yeej tau muag rau nws lawm. Ces thaum no yawg Paj Nruag lawv cov kwv cov tij ua heev hlo na, tej zaum koj yeej tau muag koj cov rau nws lawm, tab sis ntshe nws muab koj cov zais ces nws nyiag peb cov lawm, ces qhov yeeb yeej yog ib choj ntau xwb na, ces peb saib mas cov yeeb ntawd yog peb cov tsis yog koj cov. Yog li ntawd muab cov yeeb uas nej hais tias nws nyiag ntawd muab kiag qhov yeeb coj los thuav kiag saib seb, muab rau uas kuv txiv peb tus dab laug ntawd saib seb puas yog kuv txiv tus dab laug ntawd cov no na. Ces muab cov yeeb coj los thuav kiag saib ces ub, cov yeeb tsis yog lawm lauj. Kuv txiv tus dab laug ntawd thiaj, Ub, cov yeeb uas kuv muag rau tus Yawg Lis no mas tsis yog cov no. Muab rau Yawg Lis saib soj, Yawg Lis saib zoj, Yawg Lis tias, Ub, cov no tsis yog cov kuv yuav thiab, tej zaum ntshe yog nej muab sib hloov lawm xwb no ces, ub, nyuaj lauj. Yawg Paj Nruag lawv hais tias, Peb tseem yuav hloov li cas na, yeeb yog peb cov na, peb tseem yuav muab qhov twg los hloov na? Ces ub, muab sib hais sib hais sib hais ces thaum kawg ces tus Yawg Lis no lawv hais tsis yeej thiab lauj, vim rau qhov cov yeeb no ces lawv twb muab coj los hloov tag lawm. Ces muab cov yeeb ntawd hloov tag ces cov yeeb twb yog tus yawg Paj Nruag cov lawm. Ces ua li Nplog hais thaum no ces lav tham ces lawv twb muab lav tham coj mus hloov tag lawm ne, ces hais ces yus tsis muaj lav tham qhov twg ua pov thawj rau yus ces tus Yawg Lis no lawv cia li swb na, cia li swb ces hais tsis yeej ces ub, sib sib npau taws. Ces thaum swb ces lawv yeej sib sib foom na hais tias, Yog hais tias kuv yeej tsis ncaj tsis ncees kuv nyiag koj yeeb tiag tiag na, kaj ntug tag kis mus na koj suav na tsis pub kuv nyob dhau lub hli tom ntej no kom kuv tuag na. Ho yog hais tias nej yeej siab phem iab liam saib tsis taus kuv, nej lam huab noj huab haus xwb, nej noj kuv ob choj nyiaj kom tag hnub twg ces nej peb tug kwv tij ntawm ko ces tuag kom tag hnub ntawd na. Ces yeej foom li ntawd no. Ces peb yeej tsis tau iab liam saib tsis taus leej twg, yeej yog koj tub sab tub nyiag, peb yeej tsis npam tsis khaum na. Npam thiab khaum ces koj xwb, koj yuav foom li cas los foom lauj. Tus yawg Paj Nruag lawv cov kwv tij lawv hais li no. Ces thaum no Yawg Lis lawv thiaj li chim chim ces lawv thiaj li foom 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 na hais tias noj tag ob choj nyiaj ntawd hnub twg ces tuag hnub ntawd no ces Yawg Lis lawv cia li khiav los tsev, tej kwv tej tij tias kav liam, cov niag ruam tua tsov no, koj tseem yuav nrog lawv tham ntau ib tsam lawv muab koj tua ces ntshe tuag dawb xwb ces kav liam lauj, ob choj nyiaj xwb, nyaj yus yuav pluag tsis tau thiab nyaj yuav kaub huam tsis tau. nws noj los ntshe ib hnub twg nws yeej yuav npam yuav khaum yuav tuag mus li no ces yog li lawv cov kwv tij cia li tsum qhov ntawd no na ces ua li cas tsis ntev ntag lauj, tau kiag ntshe yuav muaj cheeb tsam li peb lub hlis tom qab, lub caij ntawd yog lub caij sawv daws uas tab tom them them teb na ces tus yawg Paj Nruag no na, nws tus tij laug uas yog tus hlob tuaj nrog nws hais cov plaub no na, ib tug tub yuav poj niam. Ces niag yawg Paj Nruag no tus hlob ntawd nws uas tsis muaj nyiaj, ces txawm tuaj qiv tuaj txais tus yawg uas Paj Nruag no nyiaj no na, ces yawg Paj Nruag ho tsis muab nyiaj qhov twg rau lawm. Yawg Paj Nruag ho muab ob choj nyiaj uas mus huab noj huab haus ntawm tus yawg Lis no los na, muab ob choj nyiaj ntawd rau tus yawg Paj Nruag no tus hlob ntawd coj mus ua tshoob no na. Ces lawv mus noj kiag tshoob, coj kiag ob choj nyiaj ntawd coj mus noj tshoob tsuag tsuag, muab kiag ob choj nyiaj ntawd coj mus them ua nqi taub hau rau niam tais yawm txiv tag nrho los ces hmo ntawd ces yawg Paj Nruag tus hlob ntawd yeej tsis mob qhov twg na, los txog lawv twb tiam mej koob tag. Ces nyias qaug nyias dej nyias cawv ces nyias cia li pw nyias ces ua cas rov yav rau thaum yuav kaj ntug ntawd ces tus yawg Paj Nruag no tus tij laug na nws cia li ua qig qawg qig qawg qig qawg ces niag poj niam hnov ces ua cas pheej qig qawg ces txawm sawv los ces tsa thiab hais lus rau los ua cas niag txiv cia li hais tsis tau lus, phov phov nti pig poog ua qig qawg xwb ces mam li tsa tub tsa nyab sawv daws sawv los ces ua cas yawg tes taw twb caws tag ho qhov ncauj qhov ntswg twb tawm npua tag ces mam li hu kwv hu tij lauj, sib tsa sib tsa ces tej kwv tij tuaj twb tsis tau txhua na, tuaj twb tsis tau txhij ces niag yawg Paj Nruag ntawd niag tij laug cia li tuag lawm. Ces mam nug hais tias yog mob qhov twg tuag no los cov niag poj niam me nyuam yeej hais tias tsis paub li, pw pw txog ntuj teb tag hmo cia li ua li ntawd xwb ces niag tij laug ntawd cia li tuag lawm no na. Ces thaum tuag li no lawm lauj no ces lawv cia li muab niag tij laug ntawd tu zam, muab pam ua dab ua qhua na. Ces lawv muab pam tau yog uas ob hnub ntau ces hnub thib peb ntawd ces yog hnub uas qhua txwm, qhua txwm tag hnub ntawd ces hnub thib plaub ces yog hnub uas lawv yuav sam sab no na. Ces hnub thib peb ntawd lawv twb qhua txwm tag los ces hnub ntawd thaum tsaus ntuj ces lawv hais xim no na. Ces hmo ntawd hais xim ces ua cas yawg Paj Nruag tus tij laug uas yog tus yau tus tuag no na, nws yeej tuaj zaum tim lub txaj qhua tim mloog tus txiv xaiv ntawd hais xim no na. Ces yawg mloog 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 ib pliag ces yawg cia li ntog saum lub niag txaj saud poob nrov toog rau hauv qab txaj no na. Yawg cia li nrov toog rau hauv ces ua cas tes taw cia li caws tag ces lawv pom ces ua cas no ces tsa ces yawg tsis hnov li lawm, yawg cia li tuag qhov ntawd thiab. Ces ua li cas yawg tij laug tuag twb tsis tau muab yawg tij laug coj mus faus yawg txawm siv tuag li no thiab no ces tsa tsa tsis hnov ces tes taw cia li txias zus txias zus ua tsis tau lawm na, tsis tau lawm ces coj yawg mus pem yawg tsev no ces lawv mam li muab yawg tus tij laug ntawd nqa los mus rau pem yawg tus tij laug ntawd lub tsev thiab ces cia li coj los tu zam pem ces ib co pam nrad ho ib co pam pem no ces lawv cia li muab niag nrad pam tsuag tsuag hmo ntawd hais xim ib hmos kaj ntug tag kis ces lawv ua ntxov ntxov ces muab niag tij laug ntawd coj mus faus lawm ces lawv tig loo los ua dab ua qhua rau tus pem thiab no na. Ces thaum no lawv los muab tus pem pam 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 tau ob hnub ntau thiab ces thiaj li muab tus pem coj mus faus lawm. Tom qab thaum tus yawg Paj Nruag no nws ob tug tij laug tuag tag tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li 10 tawm hnub tej ntawd xwb ces ob tug tij laug yeej tab meeg los ua npau suav rau tus yawg Paj Nruag no na hais tias, Au, kwv Paj Nruag lauj, koj mas yog ib tug neeg dag dhau li lawm, tam sim no na koj dag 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 wb ob tug ua tij tuag tag li no ces wb tsis txaus siab rau koj na. Wb yuav los tos koj na, wb yuav los tos koj, yuav los coj koj mus hais plaub hais ntug lawm. Koj yog ib tug kwv uas dag dhau lawm, koj dag dag wb txhaum plaub tag no ces wb yeej tsis txaus siab rau koj li. Ces txawm pheej los ua npau suav li no tuab ntws rau tus yawg Paj Nruag ces ua thaum xub thawj mas yawg Paj Nruag kuj tsis tau qhia rau niag poj niam os. Tab sis ua cas tsaug zog thaum twg pheej npau suav li ntawd, tsaug zog thaum twg pheej npau suav hais tias ob tug tij laug los xwb. Ces yawg ntshai, yawg ntshai ces thiaj muab tham qhia rau yawg poj niam tias, Ub, koj niam lauj, ua cas tau ib ntus no ces hlob nkawd pheej los ua npau suav li no rau kuv tas li mas tsis tau luag li lawm na. Tso quav tso zis los tsis tau luag mus li lawm, xyov yuav ua cas lauj. Ces niag poj niam thiaj li, Ub, yog npau suav li ko no ces kuv ho mam li mus thov lawv ua ib qho neeb saib saib yog ua li cas no ces niag pog Paj Nruag ntawd thiaj li mus thov lawv ua neeb saib ces tias, Ub, yog tus yawg Paj Nruag no dag ob tug tij laug ib qho qhov twg lawm. Mas tam sim no mas ob tug tij laug no mas muaj lub txim loj heev, ces ob tug tij laug no yuav los tos tus yawg Paj Nruag no, coj yawg Paj Nruag mus nrog lawv tham qhov teeb meem no tso. Tam sim no mas muaj ib tug neeg foom lawv peb tug kwv tij no lawm, muab nyiaj txiag xyab ntawv ub no foom lawv peb tug kwv tij no lawm ces tam sim no ces lawv thiaj yuav los coj yawg Paj Nruag lawv peb tug kwv tij no mus hais plaub hais ntug xwb no na. Ces yawg Paj Nruag ntshai lauj, ntshai paub hais tias zaum no ces ntshe yuav tuag tiag lauj. Ces lub sij hawm ntawd mas yawg Paj Nruag thiab yawg Paj Nruag poj niam lawv twb sib tham tag los, ces yawg Paj Nruag poj niam twb paub qhov tseeb hais tias qhov teeb meem los yog rooj plaub uas yawg Paj Nruag lawv mus liam tus yawg Lis ntawd ua tub sab nyiag yeeb no mas yawg Paj Nruag poj niam twb paub vim rau qhov tias cov yeeb no mas nws yeej tseem nyob txwm txwm li qub no. Ces thaum lawv yuav hais qhov plaub no ces niag poj niam thiaj li nug hais tias yog vim li cas es cov yeeb twb tseem nyob li no cas ho hais li ntawd no ces yawg Paj Nruag twb hais rau niag poj niam hais tias li cas los poj niam ua twj ywm xwb, tej teeb meem no ces cia lawv cov ua txiv lawv mam li hais, hais kom tau noj tau haus xwb, tus poj niam tsis paub dab tsi nyob twj ywm na, txhob ntaus nrov rau leej twg na no ces niag poj niam cia li zais qhov ntawd los mus thiab no ces thaum no niag pog Paj Nruag ntshai lauj, ntshai ces kuj mus thov lawv ua neeb qua tas zaj tas zog los yawg Paj Nruag tsis zoo li na. Ces thaum ntawd yawg Paj Nruag cia li pib mob thiab ces yawg Paj Nruag mob ces mob tau vwm vwm no na. Mas tej thaum mas nws cia li sawv los nkag, tej thaum cia li ua npua tshom av, tej thaum cia li khaws hluav ncaig ntawm tej kov noj hluav ncaig li cas los muaj. Mob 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 los tau ntshe muaj li ob lub hlis ntau peb lub hlis ntau ntawd ces vwm vwm kawg nkaus. Nws ntxhi nws lus tim tej phab ntsa mas nws hais nws lus tej thaum mas zoo siab kuj luag ho tej thaum mas yog cov tus tu siab mas quaj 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 rau tim tej phab ntsa thiab. Cia li ua tus neeg tsis txwm pua, cia li tsis tes loib lawm no na. Ces cia li vwm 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 li ntawd los tau ib ntus ces yawg yuag yuag ces yawg thiaj li tuag. Ces thaum yawg tuag lauj no ces yawg poj niam ntshai lauj, tsam muaj vij muaj sw los mus rau tej tub tej ki tom qab thiab ces yawg poj niam thiaj li muab tham qhia rau cov kwv cov tij uas tseem nyob ntawd hais tias lawv peb tug kwv tij no tuag no mas ntshe yog tim tej teeb meem uas lawv tau ua li no no xwb no ces niag poj niam mam li muab tham qhia rau cov kwv cov tij uas tseem nyob ces lawv ntshai ces lawv thiaj li thov muam phauj tuaj tsawm no na. Ces thaum thov muam phauj tuaj tsawm li no ces cov neeg nyob rau hauv peb lub zej zog sawv daws mam li paub qhov tseeb hais tias yog lawv peb tug no lim hiam huab noj huab haus, mus liam lawv ua tub sab xwb thaum kawg es lub neej thiaj li khaub hlab tag no ces lawv mam li thov muam phauj tuaj tsawm li ntawd ces tej neeg mam li paub ces sawv daws mam li tham ntau nrov ces tom qab no tus yawg Lis no lawv cov kwv cov tij paub qhov tseeb lub paus lub ntsis ces lawv kuj rov qab tso lus tuaj thiab tab sis mas cov kwv tij uas lawv tseem nyob no na lawv hais tias tej teeb meem no ces lawv cov tseem nyob no lawv tsis paub paub lawm, lawv peb tug tuag ntawd lawv thiaj li paub xwb, yog leej twg yuav hais ces lawv peb tug ntawd qaib mus nrog lawv hais hauv dab teb xwb, ho peb cov tseem nyob no ces peb tsis paub ces peb tsis nrog nej hais no ces ua ces tus yawg Lis no lawv cov kwv tij cia li kav liam, lim hiam dias, ob choj nyiaj ntawd twb tua tau lawv tuag li no lawm ces tsum no ces teeb meem cia li tag qhov ntawd los mus xwb no na. Es yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws xws li nyob rau txoj tus txiv ntxawm nws muab tham tuaj no ces tsuas muab tham thiab piav los mus tso tseg li no thiab xwb. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thaum pib los mus txog ntua thaum xaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm los nej yuav tau txais ib qho niag kev lom zem nrog rau ib qho niag kev kawm kev paub me me nyob rau txoj no. Ua tsaug rau nej sawv daws os.